la squadra DOS per aprire. Comunque, qua c'è adesso, quindi fai.